Ason. Ason. Pa nu fala di poezia, ka si? Ô pa faze poezia? Pô, mi poezia ka ta da pa N faze, mi poezia é pa N skrebe. Pô, é na skrebe ki N ta skrebe poema, ka poezia. Poezia é pa N fla. Ma N ka ten kel kapasidadi di di diklama poezia, pur izénplu, sima otus pueta ta poi na kabésa, si kre móre dentu kóba el ta konsigi fla poezia. Pamodi ken ki móre ta perde, pode perde poezia, ma azia nunka el ka ta perde. E. Palmu txora ka dadu ningen Ma na tenpu N odja omi ta para Ma nen tudu tenpu omi ka odja mumentu sertu Oji N ben Na kel poku tenpu ki N ten Na tenpinhu ki N ten N kre fla tudu algen Ma tenpu é oku I ma vida é un posu I paralen di un posu Ma vida é un buraku Si bu rapara tudu é pur un buraku tudu si vai i si entra é tudu é pur un buraku. Nada na vida é a toa, nada na vida pa bu ka morre na lagoa. Txeu bês N prende ku palavras, txeu bês palavras prende-m. Txeu bês N xinti prézu pamodi sentimentu. Txeu bês sentimentu prende-m. Dja N prende ser algen, dja N prende algen pamodi mi é algen. Dja N odja algen prézu pamodi sentimentu, dja N odja sentimentu ta falta pamodi pesoas sta prézu. Bu txora lágua kai, bu suri nha alma florese. N xinti falta, bu ka kudi-m. Ken é mi? Ken é mi? Ken é mi? Mi k'é mi. Avês ten kel pergunta li, Ken é mi? El ben pergunta, Ken ki é bo? A partir di mi pa bo, kuzê ki ta ser entri mi ku bo? Pa algen Ken ki é nos? Ten algen? Bu faze algen? Kel algen bu faze, ken ki ta ser? Pa mal bu faze pa algen, nunka el ka ta ser bu algen, ser senpri algen dos otus, pamodi el tanbe ta faze se algen. Ken ki mi? Ami mi na mi, ami mi dentu mi, mi. Ki ora ki ta odjadu pa fora, ta odjadu fora ke kasku, ma dentu mi ka odjadu ti oxi. Pamodi ami dia ki matxikadu fla ma mi e tal fulanu, o obsekadu o ben odjadu, o mariadu o ben kolokadu, ma ka bola ki xutadu, ami e sakedu, N gostadu. Ka da primeru pamodi N ka pode, ma ningen ka da-m di dianti pamodi medu. Txeu bês N dexa di ser mi kantu bu staba dentu mi. Nha sentimentu fika la, ofuskadu na bo. Sima ki éra sô bo i ka tinha más ningen. N dexa di ser mi kantu N konxe-u. N fika kuazi ka ta ser ningen. Pensa sô na bo, skrebe sô sobri bo. Oji N bu sta na brasus di otu algen.